Kuv lub npe hu Khua no. Khua no. Koj nyob twg? Kuv nyob Hais Kis os. Koj puas tau muaj hluas nraug ne? Tsis tau muaj es. Tsis tau muaj los? Koj los pes tsawg xyoo lawm? Xib hai nyim. Hai nyim los 21 xyoo puas yog? Ntshe los 22 los. 22 lawm. Xyoo no, xyoo tshiab tag, koj puas muaj ib lu lug hais peb sawv daws no? Es tsis paub hais cas. Tsis paub hais, lam hais ib lus xwb mas. Tsis paub hais cas ces lam hais xyoo tshiab lawm ces xav kom cov phooj ywg txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo thiab khwv dab tsi los tau dab tsi na. Ho ua tsaug ntau. Koj lub nick Face hu li cas? Kuv lub nick Face hu tias Kuv Mam Ncaim Mus. Kuv Mam Ncaim Mus. Ua tsaug ntau na.